Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka alwatansti, munata radio isch'ukirinaka, taqpacha jila kullaka aymar laxra parlt'asiri, jumanakaruwa arumt'anipxsma Señor Jesucristona sutiparu. Munata jilanaka kullakanaka, aka alwatanxa jumanakan jilatama, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinakaruwa may kutimpis arumt'atanxa, kawkha chiqanakanxay ist'ichistu, sapa sábado willjta qhantatinaka. Niyakiwa 23 urunakax saraqi, aka julio phaxsit, ukhamaw tiempox ratukhali. Ukxarusti arumt'araktanwa Radio Red Wankani ist'irinaka. Khitinakatixa sapa sábado ist'apxarakta, jumanakaruwa arumt'anipxaraksma. Ukxarusti Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakaruwa mä jach'a disculpa mayt'anipxsma. Nayax munayätwa jichhürux Wankani lugaran jikxatasiñaxa, jumanakampi arumt'asiña Señor Jesucriston sutiparu. Jilata Simón, jupan jakawipana tantacht'asiña jumanakampi. Ukampisa, Diosaw yati, jiwasax Diosan apnaqatarakïtanwa. Dios tuqit trazatawa thakix sapa maynitaki. Bueno, aka semanax jikxatastanwa, mä juk'a janchina, delicado, ¿no? Janchina. Bueno, thayax ukhamarakiwa. Bueno, janiw faltkaspati kuna, gripe, taqi ukanaka, ¿no? T'uju, k'aja istancha, ukanaka. Ukhamipansti, mayt'atanwa disculpa, disculpa, jach'a disculpa, tal vez janirak uräkarakchiti, Diosaw yati. Wali munayät nayaxa jumanak taypir purt'aniña, ukampisa fronteranakanx mä juk'ax estrictokirakiwa, ukasti documento de vacuna, último vacuna. Janipi ukax utjkistutix todavía, solamente utjistu maya paya. Ukat akham ya está, mä juk'a gripe ukampixtanxa, janiw facilakix vacunax aceptirjamäkarakitix, nayraqatx k'umarañamaw si ancha. Bien, jumanakax entiendipxamaya, hermanos de Wankani, Diosax munaniw seguramente algún momento. Muntanwa mä jach'a disculpa mayt'aña, familia Ticona, jupanakaru, jilata Raúl, esposapa, kullaka Nila, Diosax jumanakaru bendispan y comprensión sapxsma jumanakaru, janiw desanimasipxatati. Janiwa, Diosax jumanakampiskaniwa, mayni upa jilataw jutaskaraki, y jupanak tuqix Diosax bendisipxatamwa. Pero nayasti, por motivo de salud, janiwa puedinkäti purt'aniña, janiw jumanakampïkäti aka urunxa. Ukxarux munaraktanwa comprensión, familia Apaza, jilata Calixto. Jumas ukham comprensión mayt'araksma, jumaru entiendt'amay jila. Claro, qawqha munasana ukankaña, ¿no? Jichhürux. Ukhamasti jilata Calixto, jumax janiw desanimasitati, sigue jumax purt'askaki, kawkharutix niy wakicht'ataki, Wankani jilata kawkïr jilasatix wakist'askixa mä sitio, jilata Simón, uka lugaраru purintaskakim, seguramente pastor de Jasana ukankaniwa, pastor de Yaputira seguramente, jupanakampi, kunay Diosax munchi, ukax lurasiñapakipuniskiwa. Munat jilatanaka, ukhamax taqpacha familia Ticona, sigan adelante, ukhamaraki familia Apaza. Qharusti familia Cruz, Cruzkama, jumanakas tampoco janiw desanimasipxatat, sigan adelante, hermanos. Jilata Edwin, ukhamaraki esposapa Nancy, jumanakax purintasipkakim, ukatsti tantacht'asipxam. Tantacht'asipxam jichha tardexa, Diosaxa aka La Paz lugarata nayana lantixa jutantaskarakiw mä jilata tuqi, ¿no? Diosax janiw desamparkistaniti. Quizás nayax janiw puedinkti, pero Diosax usaniw alguien, ¿no? Así que nayampixa, kunapachay Diosax wakisxchini jay ukhawa. Bueno, jikt'asirakiñanix, Diosan voluntadpax ukhamach ukapachax. Ukhamasti, familia Cruzkama, jumanakaxa, sigan adelante. Ukhamaraki familia Rojas Quispe, jilata Miki, jumas tampoco, niw desanimasiñamäkit jumax. Siga adelante, jichhürux purintaskakim, los demás invitados purintasipkakim, ukhamax Diosax manifestaskaniwa, kunäkitix jupan voluntadpax ukhamarjama. Ukhamasti, ukwa jumanakarux, aka alwatanxa achikt'anipxsna, ¿no? Imayt'asipxaraksma, mä jach'a disculpa. De repente jan uräkarakchiti, nayataki, ¿no? Pero akat qhiparuspawa, munat jila, munat kullaka, pero nayasti siempre jumanakatakixa apasinkaw Diosn arunakapa, sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamarakiw repitt'ataskani domingo alwanakas. Ukhamaxa khatpachxa nanakax orasinipkarakiwa, nayas mayisinkarakiwa, taqi kunatix jichhürux wakicht'atä kunakax lurasiñapataki. Ukhamax jumanakaxa, seguramente orapxarakitawa jilata Simón esposapa, ¿no? Jupanakaw wakichaski más que todo, ukhamaraki pastor Román Callata, jupas ukankaskani, ukapachparaki jilata Orlando Mayta, jupas ukankarakini, ukax Diosax bendispan, ukhamax hermano Raimundo Rojas ukaw jutantaskarakixa, Diosaw juparus usarakini. Ukhamax Diosay bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, Radio Red Wankani ist'irinaka, ukhamaraki jilata profesor, nayax munayätwa jumampi waythapt'asiña, pero janiw kasukiti, jilata Jubileo Alarcón, Dios jumarux bendispan, seguramente Diosax wakichaniwa, algún momento, algún momento wakichani, janiw tal vez tiempo ukpachat nayataki, pero de todas maneras, janiw jiwasaxa desanimasiñasakiti, jan ukax juk'ampi nayraqataru sarantaskañasakiwa. Claro, aka janchix ukhamawa, aka janchirux taqikuna afecti, ¿no? Lupis afecti, thayas afecti, etcétera, etcétera. Pero akankasktan jiwasaxa, Diosaru sirviñataki, Diosaru sirviñataki, ukhamax taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, Radio Red Wankani ist'irinaka, aka alwatan ukhamax Dios Awkitay mayt'asiwañäni, oración tuqi mä juk'a momento jak'acht'asiñäni, ukat Diosn arunakapa liyt'asipxañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, jumaru aka alwatanx yuspagaransma, jumaru Dios Santo makhatansma, aka suma musq'a oración tuqi. Jumaw Dios yatichapxista ukhama, arunakam taypi, jumampi parlasiña, oración tuqi. Juman jinchunakamasti, atentokipuniskiwa, wawanakamana mayisitaparu ist'añataki. Señor, aka alwatanxa, qawqhaninakatix niy p'arxtapxi, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, taqi jupanakaruy bendist'am. Ukhamaraki khitinakatix khaya Perú lugarana Wankani, Radio Red Wankani isch'ukt'apxi, uka taypi arunakam jupanakax ist'apxi, jupanakarux Dios bendist'amay, alaxpachankir Awki. Señor, tal vez jan horakchit nayataki, khaya lugarar purt'añ jumaw yattax. Ukampis Tatay, kuntix wakicht'ataki jichhürutakixa, munañamarjam taqi ukanakaxa luraspan, Señor. Jilata Raimundo, juparus jumaw yanapt'ata, Khititix kunpi wañt'kix juparus yanapt'arakïta, ukhamaraki pastor Román Qallata, juparus yanapt'äta, ukhamaraki pastor Orlando Mayta, jupanakarus Dios Santo. Gracias, Señor Jesucristo, jumaru aka alwatanx mayt'asma. Jisa, janchix debilawa, aka janchix yasta kunaymana usumpis urasax asut'jatarakiwa, pero ajayux listokiskiw jumar sirviñataki. Yanapt'iti aka alwatan, Señor, qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakama arsuña. Ukhamarak Dios, mayt'awaysmawa khitinakatix irnaqt'apxi wali alwata, aka Radio Tercer Éxodo uksanxa, jupanakaru ch'amañcht'am, bendist'am Dios. Ukhamaraki Radio Red Wankani uka lugarans wali alwat irnaqt'apxi, jumax Dios jupanakarus bendist'arakim, ch'amañcht'arakim Dios. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan Señor. Ukhamäpan. Bien. Ukhamax may kutimpi Diosan arunakap liyt'asiwayañäni, Evangelio de Mateo, capítulo 2, o perdón, capítulo 3, Mateo capítulo 3, aka programampix tukt'ayxañäniwa, kawkïri p'iqincht'äwitix parlt'asisktanxa. Diosan arupax profetaruw juti. Jawka tuqit parlt'astanxa. La palabra viene al profeta. Uka palabra, uka aru, ukasti pachpa Señor Jesucristowa. Entonces Diosax, uka Jesucristox, alaxpach akapach luri Diosaxa, profetaparupuniw juti nayraqatxa. Janira markaru uñstkas, nayraqat jupax profetaparu uñsti, jay ukhamaw qillqatanakaxa, Mirq'i Testamentotpach. Uka tuqitwa parlt'asisktanxa, ukhamax Diosax bendispanaya, y ukatakisti siempre mä base bíblico, jiwasaxa liyt'antanxa. Mateo capítulo 3, versículo, a ver, kawkhatpach liyt'asiwayañäni, versículo 13. 13 jisk'a t'aqa, jay ukhat liyt'asiwayañäni, castellanon akham siwa. Mateo 3, capítulo 3, verso 13. Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado de él. Mas Juan lo resistía mucho, diciendo: "Yo he sido menester ser bautizado de ti, ¿y tú vienes a mí?". Empero respondiendo Jesús le dijo: "Deja ahora, porque así nos conviene cumplir toda justicia". Entonces lo dejó, perdón. Dios bendispan, uka ukhamawa, Diosan arunakapa liyt'asiwayañäni. Ukhamaxa, Diosaya jach'an jach'ap bendispan aka qullan arunakaparu. Uka arunakat fundamentoni. Jumanakampi parlastan ni akax mä paya kimsa, creo que programanakana, Diosaxa jutiwa profetaparu. Bueno, disculpt'apxtay inas mä juk'it ronco, ronco ukham arunïstan, ¿no? Aka alwatana ukham mä juk'ayta aka semanax, anchinax. Ukham yasta roncokiw tukuraktan, pero yasta walirasktan, walirasktanwa, ukhamax Diosax qullt'asirïchixay, jupaw qullt'asiskistu. Ukhamax comprensión, jumanakar mayt'apxsma. Bien, de repente chhaqt'arakirista, ¿no? De repente t'ujus yasta, t'ujurasirakirista. Entiendt'apxarakitatapi jumanakax. Taqixay usurirakistan janchinxa, ¿nicha? Pero utjistu mä qulliri ukasti Señor Jesucristo. Bien. Kunjamatix aka qillqatanak liyt'astanxa, Diosaxa profetaparupuniw juti. Ukhamapunïtaynaw qalltatpacha, Génesis librotpacha. Por ejemplo, Génesis libronxa, janir uma jushxutkan ukkhaxa, Diosaxa mä chacharupuniw jikxati. Porque profetax mä chachaw, mä jaqiwa, mä jaqiwa. Kunjamas pasirin liyt'atanx, khaya Jeremías libronx, Diosax sarakisa Jeremiasaruxa: Taykaman purakapan phurmt'askt ukkhat nayax jumarux uñt'sma, ukkhatpacha jumarux ajllisma. Profetañamataki. Profetañamataki sixaya. Gloria a Dios. Entonces, Diosaw ajlli, Diosaw thaqasi, khitirus jupax khitasini. Khitirus jupax khitasini. Ve, qhanañchañapataki jupan arunakapa. Janir jupax públicamente uñstkani ukhaxa Diosax nayraqatx profetarupuniw juti ukat uka profeta tuqiwa Diosax qhanañchi arunakapa. Jay ukhamaw Génesis, Noé tiemponsa, Diosax Noé, ukax mä campesino jaqinwa, uywampi jakasiri, yapu yapuchiri. ¿No? Camponkir jilanaka, jumjama. Ve, camponkir kullaka, jumjama. Jay ukhamänwa Noexa. Uywampi, yasta yapumpi jakwa, porque uka tiemponakanx utjarakïn seguramente wali yatxatata chachanaka, teólogos, wali istuyrt'ata chachanaka, inas diplomani, credencialani, titulonakani, ukham utjarakpachänwa uka tiemponakanxa, pero Diosaxa ña yatxiw khitis instrumentopani. Porque walja tituloni, walja yatxatata chachanakawa jan aceptapkiti. Sapa generacionan ukaw pasi. Ni aceptapkiti fácilmente jupanakaxa. Pero khititix Dios tuqit ajllitaki, mä profetañataki, jupax facilakwa uñt'i, facilakwa katuqaraki, facilakwa identifiqui Diosaru, aruparu. Janiw pachaskiti. Ukhamaxa, Diosan thakipax ukapunitaynawa, qalltatpach. Jay ukhamaw Diosax Isaiasarus parlxayi tiempopana, Amós profetarus ukhamaw Diosax jikxati, ukat uka tiempo creyentenakaru Diosax Amós profetan lakap tuqi parli, advierte, etcétera, etcétera. Ukhamarakiwa Ezequiel tiempons, Ezequiel tiempons uka paysparaki. Ukhamarakiw Daniel tiempons, lo mismo, lo mismo. Jay ukhamaw sapa tiempon, ukat pasirix liyt'awaytanx Deuteronomios 18 ukan. Diosax Moisesarux parlana, parlxayana, ukat Moisesax Diosat ist'asinx markarux parlarakïna. Moisesarux Diosarakiwa chiqpachapini uñsti. Diosaw presentasi Moisesarux. Ve, uka tiemponx utjarakïn walja creyentenaka. Datán, Coré, Abiram, los demás. Wali intelectual, wali teólogo, wali suma parlt'iri, wali suma yatxatata, leynak tuqitsa, ukham chachanakax waljaw utjänxa. Pero Diosax janiw kawkïr jupanakarus uskiti. Diosax khitirutix ajlliskix profetañataki, ukarupuniw jutix. Gloria al Señor. Ukax Diosan voluntadapaw, Diosana munasiñapaw, jupan khuyapayasiñapaw. Khitiruy jupax thaqaschi profetataki, jay ukarupuniw Diosax usi. Ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, ukwa jumanakarux aka radiotpachax parlt'anipxsmax. Yaqhipaxa sakirakiw, ¿no? Jesucristotkiw wakis parlaña, janiw profetanakax entiriskiti, janiw kunas jupanakatx anchax parlksnat jiwasax. Jesucristo, Jesucristo, jay ukhamaw yaqhipax saraki. Walikiskiw, ukanakax walikiskiwa, respetan taqi ukanaka. Pero uka Jesucristoxa trabajapuniwa mä instrumento tuqi. Uka instrumentow sataxa profeta. Esa. Ukaw jichhürux jaqirux waljaniru ukx lanktayi. Ukax lanktayiwa. Ukaw khä tiempons pasänxa. Por ejemplo, Señor Jesucriston nayrïri jutäwipatakixa, niyawa mä profetax uñstanxäna. Ukax Juan satäna. Uka profetatxa Isaiasas niyaw arsunxarakïna, niyaw librupans qillqatäxäna, wasarana jach'a arut art'asiri. Castellanor siwa, voz que clama en el desierto. ¿Ve? Ukax mä jaqiñapan, mä chachañapanwa. Uka chachax mä profetañapanwa y mä profetanwa. Lamentablemente, uka tiempo Diosan arktan jiski uka chachanaka, warminaka, janipï uñt'xapxäntix uka wali jach'a llakisiñax. Khitirakipach aka Juanasti. Kawkhatrakist mistanpach. Janirakis jiwasjam isthapitaktix. Janirakisa jiwasjam estudiokitixa, qhanapunixa kawkha escuelans estudiochispax. Inas maynakax sapxchin, janirakis credencialanïkitisa, ni titulonïkis akaxa. Khitipachas. Ve, jani aceptapkänti fácil, jani creepkänti. Pero sin embargo, Diosan profetapaskan. Jupax qullan ajayun phuqt'ata, jupanxa Diosan arupaw chuymapanx phuqhantt'atäna. Ukat jupaxa Diosan arupxa arsuwayan jan asxart'as. Jach'a jaqïskpas, jisk'a jaqïskpas, reyïskpas, sacerdotenakaskpasa, jan ukaxa kuna intelectual jaqïskpasa, teólogo chachaskpasa, paya kimsa titulonïskpasa, janiw taqi ukanakax juparux intereskänti, juparux interesänwa, kuntix Diosax juparu realmente chuymaparu uskäna, lakaparu uskäna, ukasti Diosan arunakap arsuñapa uka horataki. Kunatixa profetanakas como profeta Isaías, jupax niya profetisanxäna, voz que clama en el desierto, ukax mä jach'a aru basaran art'asiri. Bueno, ukax phuqasiñapänwa, ukax Diosan instrumentopa, Juan. Pero uka tiempo teólogo chachanakax janiw uk entiendkänti, niw jupanakax amuyapkänti. Perdón. Bien, ukham umitamp umxatt'awañäni. Walikiniw. Bien, ukhamaxa ukapuniw sapa tiempon pasi. Ukaw sapa tiempon pasi. Kunapachatix Diosax profetar khithani, yasta jaqix ni munxit katuqañ. Kuna profet, kawki profet. Khitis jupax. Jiwasanx utjiw jach'a jilïr yatichirinaka. Wali suma yatxatat ukanakaw. Jay ukhamaw jaqix lanktasiwipuniw mä profetax khä tiempotpachas. Pero creyentenakatakix janiw. Porque ajllitunakaxa ukatak preparataw. Ajllitunakaxa facilakwa uñt'i Diosana profetaparu. Porque pachpa Diosaw lakap tuq arsuni. Pachpa Diosawa uka profetarux usi. Pachpa Diosaw uka profetampi isthapisi. Además, uka profetaxa qillqatankapuniw, Bibliankapuniw. Janiw fuera de la Bibliakaspati. Entonces, khaya Juan tiemponxa, jay ukhamaw, juk'itanikiw Juanarux katuqapxi, Diosan khithanïtätapat. Mayoría religioso markawa Juanarux uñisipxi, Juanarux jisk'achapxi, Juanatx larusipxi, Juanatx p'inqasipxi. Jay ukat todavía Juanax kunka khuchuqat jiwix, decapitado, ¿no? Jisa, porque Juanaxa chiqa arunaka qhanañchi. Jan asxart'asaw jupax arsu. Aski arunaka, directamente. Sacerdoterusa, no importa reyipasa, no importa teólogo jaqipasa, soldadonakapasa, khitipasa, jupax chiqa aski arunaka jan asxart'asaw qhanañchi. Ukaw profetan lurañapax. Jay ukathaw Diosax uka tiemponxa, juti uka profetaru uñstiri, uka profetampi jikisiri, uka profeta tuqi bautizatañataki. Janipuniw Diosax kawkir iglesiarus sarkiti, ni kawkir denominacionarusa, ni kawkir sacerdote ukarus sarkiti, sino que jutapuniwa profetaparu, gloria a Dios. Ukatwa palt'asisktanxa, la palabra viene al profeta, porque palabra aru ukaxa Cristochixay, uka Cristoxa profetarupuniw jutixa. Jay ukhamaw, munat jilanaka, kullakanaka, aka qhip qhipa tiemponsa uka pachpakiwa repetisiski. Por ejemplo, jikxatasiw qillqt'ata Antiguo Testamentonxa. A ver, jumax thaqt'asim. Libro de Malaquías. Malaquiasaxa Mirq'i Testamentona último profetaxchixay, ¿no? Mirq'i Testamenton. Jichhaxa aka profetapï akham qillqatapanx qillqt'aniwayix. Ukat aka santo Diosan librop taypinki. Malaquías capítulo 4, versículo 5, versículo 6, ukan siwa: Aquí yo os envío a Elías el profeta, antes que venga el día de Jehová grande y terrible. Gloria a Dios. Akax Diosana arupan, libropan qillqt'ata. Profeta Malaquías tuqi. Y akanxa siwa, akaxay nayax khithantwa Elías profetaru. Janira uka jach'a t'aqhisiñ urux purinkipan, janira uka jach'a gran tribulación, uka jachaña laka ch'akha terrible urux purinkipan, uka nayraw nayax khithanta mä profetaru, siw Diosax akanxa. Munat jila, munat kullaka, aka qillqatanakx ch'iysuwaysnati, bursuwaysnacha, kamachsnas. Bueno, Diosax arsunitaynay, qillqanitaynay, profeta Malaquías tuqi, de que jutañapätayna mä profeta. Janirar Diosan kutt'aniwipa antes, janira segunda venida nayrja, janira gran tribulación nayrja, jutañapätaynawa mä profeta. ¿Ya? Kunja ukax nusparkañas. Chax uka profetawa Diosan markaparux kutjtayañapa siwa aka versículo 6-anxa. Él convertirá el corazón de los padres a los hijos, y el corazón de los hijos a los padres. No sea que yo venga con destrucción, hierra la tierra. Entonces, uka profetaw jichhax kutjtayxan siwa, awkinakan chuymapxa wawanakaru, wawanakan chuymapxsti awkinakaru. Gloria a Dios. Kunja nusparkañas uka arunakax. Chax akpï phuqaskix Diosax aka tiemponxa. Ukxaruxa liyt'araksnawa, pachpa Señor Jesucristo arsuwaraki profeta jutañapatxa. Mateos capítulo 17, versículo 11. Evangelio de Mateo, capítulo 17, versículos 11, ukanxa siwa Diosan arunakapax. A ver, versículos 10 ukkhatpacha liyt'añäni, ukkhanx siwa akhama. Entonces sus discípulos le preguntaron diciendo: ¿Por qué dicen pues los escribas que es menester que Elías venga primero? Y respondiendo Jesús les dijo: A la verdad, Elías vendrá primero y restituirá todas las cosas. Mas os digo que ya vino Elías, y no le conocieron. Antes hicieron en él todo lo que quisieron. Así también el Hijo del Hombre padecerá de ellos. Gloria al Señor. Diosax bendispan aka arunaka. Bueno, akawjanxa Diosan arkirinakapaxa sum yatipxatayna. Jupanakax ist'apxataynaw jinchunakapampi. Kuns denominaciones saduceos, denominaciones herodianos, uka tiempo denominaciones fariseos, jupanakax kunjams liyt'apxän qillqatanaka. Jupanakax yatisipkän uka tiemponxaki jutañapaw nayraqatxa mä Elías. Mä Elías, mä profeta. Ukat akanxa saskixa Diosan arunakapanxa. Entonces sus discípulos le preguntaron diciendo: ¿Por qué dicen, pues, los escribas que es menester que Elías venga primero? Uka ley jach'a qillqirinakaxa yatisipkänu. Jupanakaw qillqasipkäna. Que nayraqatxa janir Diosax uñstankanixa, Eliasa uñstaniñapa. Uka Eliasasti mä profetawa. Yatisipkäna. Y apostolunakax ist'apxarakirïtayna uka. De que uka jach'a qillqirinakaxa sapxatapa, qillqapxatapa, que janir Diosax uñstankanixa, Eliasaw nayraqatx jutañapa. Ukatapï akan jupanakax jiskt'apxix Señor Jesucristorux. Uka jiskt'aruw jichhax versículos 11nx, Mateos 17:11, ukanx Diosaxa mä respuesta churi. Diosax siwa chiqpachansa, ¿no? Jesucristox mä respuesta churi. Jesucristox sawayiwa, chiqpachasa Eliasaw jutañapax nayraqatx. Ukaw taqikunasa chiqatatayani. Tinkutat saythapiyani. Thakis q'iwi q'iwixchix ukanakas chiqachani. Saraqtki ukanakarus thakiru kutt'ayanxani. Diosan arupat ch'usarst'irinakarus Diosan arupar kutt'ayanxani. Uk sañ munixa restaurar, restituir. ¿Ve? Akanx siwa, a la verdad, Elías vendrá primero y restituirá todas las cosas. Gloria al Señor, kunja kusiñas. Todas las cosas. Taqikuna. Uka profeta tuqiw taqikunas saythapiyatañapa. Uka profeta tuqiw kunanakatix armt'atäkän ukanakas amtayatañapa, chiqachatañapa, taqi taqikunawa chiqpachapini kutjtayatañapa. Iyawsañ puntuns, awkinakan, apóstol awkinakan, primeros apóstoles creyentes, uka iyawsañaru kutt'ayatañapa, ukaru kutxatayañapa. Taqi ukanakaw lurañapa. Ukampis Diosax sarakïn, chiqpachas uka Eliasax jutxiw, pero janiw uñt'apkiti. Ukax parlaskän Juan el Bautistata. Pero futuro, futuro, aka tukuy tiempotakxa, según Malaquías 4:5, y ukhamaraki aka Mateo 17:11, ukarjamaxa, jutañapapunïtaynawa mä profeta Elías. Ya, mä mensajero. Uka tuqiwa taqi imantatanakax qhansuñapa, taqikunaw lurasiñapa, kutjtayatañapa, qhanaki. Nusparkañänicha, jichha ukpï jaqix, jan creexitix, ukpï jaqirux lanktayxix. Jisa. Libro del profeta Amós, pasirix liyt'astanxay. Capítulo 3, verso 7, ukan sarakisa Amós. Libro del profeta Amós, capítulo 3, verso 7, ukan sarakisa. Diosaxa, jan profetampixa, janipuniw kuns lurkaspati. Diosax profetaparupuniw juti, profetaparupuniw qhanañchi. Ukat uka profetaxa, Diosat katuqasinxa markaruwa qhanañchxarakixa. Jay ukataynawa Diosan sistemapax, Diosan trabajiñapax, aka glorioso evangeliona. Munat jila, munat kullaka, urasaxa pareciwa mä juk'a ch'ama entiendiña aka arunakxa. Pero sitix jumax ajllitastaxa, jumax facilak entiendit, facilak captata. Porque aka arunakaxa Diosana wawanakapatakiwa. Janiras aka mundox qalltkan ukkhatpach ajllita, uka Diosan wawanakapatakiwa aka jach'a promesanakax. Kawkir qillqatatix liyt'atanxa, Malaquías, Mateos, juk'ampinakaw utji. Pedro librons qillqataw, Joel 2:22 ukans qillqataw, Apocalipsis 10:7 ukanakans qillqataw, uka profetax jutañapxata. Ichax jay uka profetawa aka ura qhanqhi. Uka profeta tuqiw Diosaxa qhanañchunxi. Libro de Apocalipsis, capítulo 1ta hasta capítulo 22kama. Libro de Daniel ukanakankchixay, jach'a profecía arunakax. Uka libronakax wali asxarataw teólogo jaqinakanxa. Jisa. Pero sin embargo, Diosax kawkir profetix khithani, jiwasan jilatasa, hermano William Marion Branham, ukasti mä precioso jilata, Diosax juparux parlxaywayatayna, kunapachatix todavía 7 maranïskanxa, jay ukapach. Apenas jupax 7 maranïskanxa, ukapachaw Diosax juparux parlxayxatayna. Kuns parlatayn Diosax juparux, aka jilata William Branhamparux. Diosax William Branhampax todavía nas 7 marani, mä jisk'a chiquiticuyskäna. Ukkharuw Diosax jikxatawayatayna, ukat Diosax satayna: Janiw jumax cigarrillonak pitätati, janiw jumax kuna machjayir umanaks umätati machjasiñataki, janirakiw cuerpoms q'añuchätati, kunalaykutix mä trabajo utji jumana lurañama, kunapachatix jach'äxat ukkhax. Gloria a Dios. William Branham jilatasti, jupax mä jisk'a chiquitu uma taykapatak aptiriw jutaskänxa, kunapachatix jupax ist'äna uka Diosan arunakapxa, wali sustjataw jacht'asisa, mamapan jarphiparu jalakam jalasinx puriwayatayna. O munat jila, munat kullaka. Uka edadaru. Ukatsti Diosaxa juk'ata juk'atawa, a medida que jilata William Branham jupax jilsuwayi, yasta waynatati, waynatati, y Diosax churataynawa mä jach'a talento, mä jach'a don, jupataynawa Malaquías 4:5 qillqatäki uka phuqhirix. Mateo 17:11, khititix taqikunas khutjtayañapa, restaurañapa, ukaxa jupäskänwa. Kunatix libro de Apocalipsis, paqallqu sellonakampi sellontata. Ve, uka imantatanakax janiw khitis fácil apsurjamäkänti qhanaru. Pero Diosax graciap tuqi uka jilataruw thaqhatayna, uka misterionakax qhanaru mistxañapataki. Jay ukathaw aka tiemponx paqallqu sellonakaxa qhanañchatäxi. Apocalipsis libronx utjiwa paqallqu iglesianaka: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Paqallqu. Uka paqallqu iglesianakatakix utjarakitaynawa paqallqu angelanaka. Uka angelanakasti janiw alaxpachat jutir angelanakäkiti, jan ukax aka uraqinkiri, jumjam nayjama Diosan graciap tuqi aka uraqin uñstiri chachanakawa. Ángel ukax sañ munixa, Diosan mensajep apiri, mensajeros. ¿Ya? Entonces, jilata Billy Abraham jupax según historia uñacht'ayanxistu, khitins primer angelax, segundo, tercero, cuarto, quinto, khitins. Nayrir angelax Pablo, apóstol Pablotaynaw. Ukxaruxa Ireneo, ukxaruxa Martín, ukxaruxa Colombo, ukxaruxa Lutero, ukxaruxa Juan Wesley, y finalmente William Branham, paqallqu ángel. ¿Ve? Ukax jaqitakix mundo religioso, mundo denominacional, jupanakatakix wali p'iqi p'akjasiñaw. Kawkit ukhamäkaspax sapxiw jupanakax. Janiw aceptapkit. Janiw aceptapkit. Janiw jiwasax ukham yatiqanktanti institutonakatxa, escuelas bíblicas ukanakatxa, janiw ukham yatiqanktanti, janiw utjkit tal cosa. Pero sin embargo qillqataskiw. Kunjamatixa aka mä paya kimsa programanakan parlt'anipxsma. La palabra viene al profeta. ¿Ve? Palabrax arux Diosächixay, ukat uka Diosaxa profetaparupuniw juti. Ukat uka profeta tuqiwa Diosax markarux uñsti. Jay ukawjawa iyawsañatakix wali ch'amäxi, ¿no? Wali ch'amäxi iyawsañat uka partenxa. Bueno, juk'ampi avanzañataki mä q'uchuy ist'awañäni, mä alabanza, wakisipunirakiw q'uchumpi Diosarux yupayst'añaraki. A ver, jilata técnico, uskt'arakismawa mä alabanza, mä yupayst'äwi q'uchu. Amtasitay suma Jesús. Almaxarus ch'amanchitay. Kunayman yant'anakatsa lastayakitaya. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Chuymaxar mayt'asinasmaw, sapürusay phuqharaki. Kunayman yant'anakatsay lastayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiña irpakitay. Kunayman yant'anakatsay lastayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiña irpakitay. Chuymachitay suma Jesús, llakinakatsa apaqt'asitaya. Kunayman lup'iñanakatsa aski lup'iñaruya tukuyama. Uñan irpakitay. Kunayman yant'anakatsay past'ayakitaya. Ch'amankitay thakimana munasiñan irpakitay. Dios Awkisay bendispan, ukhamaxa, uka suma yupaychäwi q'uchu, ukampiw Diosarux aka radiotpach yupayst'askaraktana. Munat jila, munat kullaka, kunja sumas Diosaru yupaychañax. Jisa, Diosax q'uchunak taypinwa jakasirakix. Ukhamax muntan liyt'añ aka mä textompi, Evangelio de Juan, capítulo 6, capítulo 6, y versículos 28, 29. Evangelio de Juan, capítulo 6, versículos 28, 29, akham siwa. Y dijéronle: ¿Qué haremos para que obremos las obras de Dios? Respondió Jesús y díjoles: Esta es la obra de Dios, que creáis en el que Él ha enviado. Diosax bendispa. Kunja suma musq'a arunakas akawjanki. Jesucristo tiemponx jiskt'apxataynaw Diosarux. Kuns lurapxirikta Diosan obrapa jupataki. Kuns nanakax trabajapxirista, ¿no? Diosatakix kuns lurapxirikta, kunjams obrapxirikta. Y Diosax jupanakarux sataynaw. Akaw Diosan obrapax. Ukasti iyawsapxamay khititix khithanitaki ukaru. Gloria a Dios. Khititix khithanitaki ukaru. Que creáis en el que Él ha enviado. Entonces Diosax khithanipuniw nayraqatxa mä profeta. Ukaru wakisi jiwasax katuqañasa. Porque uka profetaxa Diosan instrumentopaw. Janiw uka profetarux jiwasax yupaychiñataki katuqañäkiti. Jan ukasti katuqañasaw como Diosan khithanitapa. Diosana arunakap apt'ataw jupax juti. Aun pachpa Diosaw lakapanki. ¿Ve? Jumaru Diosan thakiparu irpxatxiri, Diosan aruparu irparantxiri, ukatakiw Diosax khithani. Porque aka tukuy tiemponxa, munat jila, munat kullaka, waljaninakaw sarawachxapxi chiqpach glorioso evangelio thakitxa. Waljaninakawa maysaru, maysaru mistawayxapxi. Yaqhipanakax kunayman tradicionanakar arkas. Kunayman jaqin yatichaw sistemanakapar arkas. ¿Ve? Ukhamat trabajiñän, ukhamat irnaqañän Diosatak sas. Pero akan Diosan arupax saski qhana. Kunas Diosatak irnaqañax, kunas Diosatak trabajañax, kawkiris Diosatak obra lurañax. Ukasti iyawsaña khitirutix Diosax khithankixa, jupar, ukaw mejor trabajox, ukaw mejor obrax Diosatakix. Así que munat jila, munat kullaka, Diosax khithanipuniw profetanaka. Jay ukatwa aka Mateo libronx akhamsi, ukamp a ver liyt'añäni, yasta uranakaxa purintanikiwa, Y aka programampisti aka parte qillqatanakax, jan ukax aka parte mensajexa niyawa tukt'ayaskaraktanxa. Diosaw ukhamax yanapt'istani. A ver, Mateo 23, ukan kamsis. O, akan Diosax wali fuerte arunak arsuway. A ver, verso 33. Mateo 23, Mateo capítulo 23, verso 33, nayraqataru. Diosax siwa: Serpientes, generación de víboras, ¿cómo evitaréis el juicio del infierno? Por tanto, he aquí yo envío a vosotros profetas y sabios y escribas, y de ellos a unos mataréis y crucificaréis, y a otros de ellos azotaréis en vuestras sinagogas, y perseguiréis de ciudad en ciudad, para que venga sobre vosotros toda la sangre justa que se ha derramado sobre la tierra, desde la sangre de Abel, el justo, hasta la sangre de Zacarías, hijo de Berechías, al cual matasteis entre el templo y el altar. De cierto os digo que todo esto vendrá sobre esta generación. Verso 37. Jerusalén, Jerusalén, que matas a los profetas y apedreas a los que son enviados a ti. ¿Ve? ¿Cuántas veces quise juntar tus hijos como la gallina junta sus pollos debajo de sus alas, y no quisisteis? Oh, kunja, kunja fuerte arunakas. Munat jila, munat kullaka, munat awatiri, pastor, diácono, tal vez ist'askta kalwatanxa. Jaya maranak arkiri jila, kullaka. Kamsis akhan Diosax katarin wawanakapa sixaya. Kunjamatrak jumanakast iskapapxatasti infierno taripäwitsti? Kunjama? O jumanakax siw akanxa. Jumanakarux nayax khitanipxsmaw profetanak, yatichirinak, qillqirinak. Ukampis jumanakax janiw katuqapktati. Jan ukax katjasinxa jiwayapxta, crucificapxta mayninakarux. Mayninakarusti asut'japxta propio tantachäwinakaman, sinagoga ukax sañ munix tantachäwi. Propio tantachäwinakaman asut'japxtax. Arkanaqapxta mä markat mä markakama. O, siw akanxa. Jumanakawa uka aski jaqinakan wilanakapx wartapxtax. Jisa. Khaya Abel ukan wilapa hasta Zacarías jupan wilapkam. Q'al jumanakax aka uraq qhar ch'axch'usapxtax uka aski jaqinakan wilapampi. Jumanakaxa aun temploman qhans jiwayapxtawa Diosan khitanitanakaparu. O Jerusalén, qalampi jumax k'upkta profetanakaru. Khitinakarutix nayax khitanikt ukanakar qalampi k'upkta. Nayax qawqha kutiw jumanakarux mä wallpax chhiwchinakaparux chiqampi qhumantt'asxay, ukham qhumantañ munayäta. Pero jumanakasti janiw munapktati. Jis, ukaw pasi, munat jila, munat kullaka. Diosax khitanipiniw. Aka tiemponsa Diosax ukhamaw khitani. Profeta mensajero, jilata William Marion Branham. Uka tuqi phuqhañataki Malaquías 4, versículos 5 y 6, uka qillqatanakampiw identificasi. Porque mä profetaxa identificasiñapawa qillqatampi. Jesucristos qillqatampiw identificasix, porque jupax mä profetjamakirakiw uñsti uraqxanxa. Ve, jupax ukat qillqatanakampipunïw identificasi. Ve, kunatix qillqatäkan uk phuqiri jutnax siw, ve. Ukhamakirakiw mä profetax khä tiemponsa, aka tiemponsa, kunatix qillqatäkanxa uka phuqiri jupax juti. Y ukaw phuqhi. Jay ukat, hermanos, parlt'anipxsnax jumanakarux. Diosax profetaparupuniw juti, profetaparupuniw uñsti, profetaparupuniw qhanañchi taqi imantat arunaka. Ukat profetanakaxa markarux qhanañchaskistu. Diosax bendispan. Ukhamax jilanaka, kullakanaka, akhakamawa jumanakarux parlt'aniwayapxsma. La palabra de Dios viene al profeta. Ojalay captasma, ojalay entiendisma. Munata radio isch'ukiri, radio Tercer Éxodo ist'irinaka, kawkha chiqanakanxay aymar parlt'asiri jila kullaka ist'sta. Ukhamaraki radio Red Wankani ist'irinaka. Diosax bendispan, aunque janiw ancha sumaktanti janchinxa, pero de todas maneras muntanwa Diosan arunakapa aun ukhampachas arsuwayaña, yatiyawayaña. Diosay bendispan, may kutimpiw arumtanipxsma, hermanos de Wankani, niw mayjt'asipxatati, niw llakisipxarakitas, Diosax jumanak taypinkaskiwa. Diosax usaskaniw alguien, kunatax lurañax wakiskixa uk phuqaspan. Jilata Simón, waliki, jumax mä lugarits wakicht'ata. Diosan wawanakapax tantacht'asiñapataki, ukat ukkhatpach Diosar yupaychañataki. Diosa bendisita, mi hermano Simón, ukhamaraki esposama, taqpach wawanakamaru. Ukhamarakiw mayampis arumt'araktan jilata Román Callata, jilata pastor awatiri. Mas comprendt'arakitatawa, entiendt'arakitatawa, hermano. Ukhamaraki los demás hermanonaka, Diosay ukhamax bendispan, jumanakan jilatama, jutiri programkama sasawa saniwayapxsma aka alwatana. Diosampiki ukhamaxa, munat jila, munat kullaka. Jutiri programkama. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.